87,6 Iga Radio, radionya saudagar Iga. 87,6 Iga, Iga, Iga Radio, Iga Radio, radionya saudagar Iga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabalikki parakai adisingenna watakkaleta. Nabalikki parakai adisingenna watakkaleta. Purani sedding matinro. Puraki matinro, teppa natelepoka reke Indo Ruda, tuoni naseng lampu e, moto tabbalikangka ka sedding. Lennye manenni kapang elongnge. Lennye manenni, heeh. Apa manrasa tu nakko de siakkelongnge de. Nulle kapang ka mallo doa kapang saudagare ro di. Iya. Apa na loki makkelong India. Kede mesa, apa na kan minggu riolo bosi wi. Bosi, bosi loppo. Iya, nulle elo, pedaki makkeda aja na tu elong India apa na. Mega ladde halanganna di. Iya, berarti de tasicocok kapang. Tapi alhamdulillah, namase kapang nyawa kasi saudagare jadi. Heeh, elo nangkalingai. Elo ladde ni kena kasi. Heeh, tennewe saudagare lo mangkalinga, idi seddi lo makke. Idi seddi lo makke lo pawiri di. Anrasana latihangnge. Iya. Manrasa elong India. Lennye sedding. Lennye sedding hapalangi. Heeh, oh, indo. Meta ladde i. Meta ladde maka. Iya, oke ni, kaki nasa siruntu sibawa saudagare. Iya. Heeh, nulle makkutana saudagare magi nengka nappa tette asera nappa tama rodo. Iya, pole anu enak di. Pole kalemmengnge. Pole kalemmengnge. Iya, heeh, jadi nappa kasi tama naseng Indo Bagian anu mi. Bagian Iya. Anu me, daerah-daerahku me, mate lampu pembagian. Iya, oke ni. Jadi ko makkitu maware nasa saudagare de pa namatinro makkukkuangnge. Saudagare. Maga pasti tanya tangkalinga matu Indo Kallong sibawa Indo Ruda makkelong. Heeh, purana matu elong India e, elong melo Mandarin si. Oke ni, jadi ko makkitu, makanja ni kapang di ko buka ni acara Iga Karaoke. Apa wettu makkukkuangnge 26 menne sedang tette asera, oh, Indo e. Agaro juduluna, elo pabbukana? Agaro? Agaro? Oh ya. Oma Darling. Aga nu bettuanna ro saudagare. Oma Darling gae. Naro aga kasi. Oke ni, jadi ko makkitu pale. Salama manenni marengkalinga. Heeh. Iya, lokka ki mai saudagare nakko lo toki naseng makkelo-kelo langsung ke studio e di. Heeh. Roaki naseng acarana Iga Karaoke makkukkuangnge paddua-dua mi naseng Indo Kallong sibawa Indo Ruda di. Oke ni. Salama manenni marengkalinga saudagar, angkat tangan. Dumba-dumba ka seddi. Mau mulai nih, guys? Oh, ulangi aja. DJ Basic. Salah nih. Suruh ki rewe. Aciki lagi, I tell you, nakere wali sulle tu. Aha. Namempo coko are you? Namembolo how do you do? Abi iya hi me ketawa. Oh my darling, I love you. Oh my darling, I love you. Oh my darling, I Oke, tellu ga? Gilengki, I tell you. Kita ni lalu waktu du. Joget saudagar. Joget. Oto manekki jolo saudagar. Aja tamatinro nakko de tajjoge ide wenni. DJ Basic. Oh, Mak Gola, Mama Al, Ibu Resa. Senang ki jolo. Satu, dua, tiga, empat, lima. रोज़ मिले चुपके चुपके, प्यार करे चुपके चुपके। चुपके, प्यार करे चुपके चुपके। Oh my darling, I love you. Oh my darling, I love you. Oh my darling, I love you. आज की लड़की, I tell you, कितने lalu what to do. Oh, iya, mapute ladde. Oh, iya. Sorry, saudagar, sorry. Aca, aca, nehi, nehi. Mata seleng mata saudagar. Langsung penonton ngandol. Nonton ki saudagar. Mas tenang, Indo Kallong. Tiga, empat, lima, enam. Satu menara pare. Parkara le. Pare, satu manda, pakare. प्यार में जो डूब गए। Salah latihan. Dena, lancar ki biasa saudagar tongeng kakasi. Manu i, Pak, kan iya metta ladde ni monro jadi lupai ni saudagar, iya. Iya mero na lancar, Pak, iya mero, oh my darling, oh my darling. Awen deh. Selle makanja. Begini deh jande rodo. Ai, namu seddi mata mangkali. Oke ni, resai matu sininna saudagar e, Indo. Iya. Jaka manaseng, engka lo lokka ku studio makkukkuang elo makkelong-kelong, ya lo kani naseng mai di. Daripada wakkelong tutuk India katulu-tulu gitu. Tega talebbireng. Lokka memang ni ma studio ro, ro ake carane ga karaoke. Suruni mappile. Elong aga pe uga elongi ki saudagar. Degaga penonton. Nari mana penontongnge? Awe, de'na saudagar, de'na wakkelo, de'na wakkelo. Reweni pa memang menonton kasi, iga tona pe nako tennai di. Arengi elong ogi. Arengi elong ogi, aga naro do elong ogi na di. Ja'na PPKM Pak Windo e. Burane Malasa. Burane Malasa. Burane Malasa. Maraga ro elonna ya? Engkalingani matu. Iya, jekka ma. Nada sedang. Tuh, iya, pada mero nada sedang, nada tinggi. Namun nada tinggi di ile temana saudagar, de mereking i sombot tu, tapi makku metoi. Nada ruang. Nada dari W ke C, WC. Kagak penonton lagu. Iya, oke ni saudagar, selama maneng ni marengkalinga pale seddi pasielo di. Elo pabbuka tongenna ya. Iya, tes-tes tu nangero. Selama maneng ni marengkalinga. Oh iya. Bunda Uha. Bapak Sapu. Bapak Haji Yusuf, Ibu Haji Hamsina. Nappa kuro runtu burane, liwe-liwe aja anak manu e. Mauteri, napita manenni duina, napau maneng toni asogirenna, siaga otona, siaga bolana. Bi, makanjana tu. Otoku ya saudagar, oto paddakkala. Oto-oto. Bolaku. Oto plastik ya. Iya, goyangki. Nateri manenni siaga gi asogirenna. Awe, indo. Siaga bolana, bola-bola mai. Bennengngi makkita waramparanna, nulle iyana to massolang. Runtu burane paggombal makkunrai, waramparammi ro natuang. Makkolo untu miring. Millau bali pappojinna, rekko memeng gare usampeangngi, melo i nasenna uno alena. Ade, bahayana tu. Purana mua uwateri, napita manenni duina, napau maneng toni asogirenna, siaga otona, siaga bolana. Iya. Hihi. Bennengngi makkita waramparamma, nulle iyana to massolang. Runtu burane paggombal makkunrai, waramparanna mi ro natuang. Makkalolo uttuni rioloku, millau bali pappojinna. Rekko memeng gare usampeangngi, melo i nasenna uno alena. Bahaya, bahaya. Burane malasa. Ceri saudagar. Nappa kuro runtu burane. Liwe-liwe tongeng lasanna. Lasa tongeng. Nappa isiseng ukepi mata, maddio pada anak manu e. Purana mua uwateri, napita manenni duina, napau maneng toni asogirenna, siaga otona, siaga bolana. Nappa ge nakebbi mata. Maddio padani ge anak manu e. Wih, didi. Magani ro nakko ikadonyinni. Luppe-luppe ni kapang. Au, luppe-luppe ni agina kapang tu cuppa-cuppa gitu. Iya, bahaya nakko makkoro di. Jadi, magani, Ndo? Lanjut si. Lanjut si, amba bawang ni, wenni minggu tommi. Iro do, anu lari, palengngoki reke baca. Palengngoki. Igana misengngi, minggu pemetto, icera ni baca. Kalau penonton. Takko manonton, saudara. Takko manonton. Madde kate aku. Tette yolo, yola, yola di. Oh, iyo, wah, si yolo. Dikira ke beda di. Iya. Wah, la bawa maneng ni. Aga tu nisi saudagar. Juli matu mataku. Iya, aga ni saudagar seddi pasinaseng elo di. Teng, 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 teng. Monro jolo saudagar. Otoki pauna radiota. Mangitu mari laleng mupandare atiku temmappesabbi tasalaika. Depa nasau peddiku anri, witana cicci passiomu. Cappu pakkuragana suroki lo madduta, padai pappuji ko mappujiki. Tarona soro lao teppa jelling, iya tau kasi-asi memangnga. Idi utajeng mattaro janci na tau laingnge engka madduta. Pabbokoni ro pappojimmu, turusi elo tomatoammu. Ko weddingngi sungekku wala tanro, pappojikku lao ridi. Aja tamebbu lasa riale, sessekalemi maddimonrinna. Eloni aga tette'ni ola, eloni aga tette'ni ola. Purana pattentuni Puangnge. Temmappesabbi tasalaika. Depa nasau peddiku anri, witana cicci passiomu. Cappu pakkuragana suroki lo madduta, padai pappoji ko mappojiki. Tarona soro lao teppa jelling, iya tau kasi-asi memangnga. Idi utajeng mattaro janci na tau laingnge engka madduta. Pabbokoni ro pappojimmu, turusi elo tomatoammu. Ko weddingngi sungekku wala tanro, pappojikku lao ridi. Aja tamebbu lasa riale, sessekalemi maddimonrinna. Meloni aga tette'ni ola. Saba toto tapura nalawa ade. Meloni aga tette'ni ola. Purana pattentuni Puangnge. Meloni aga tette'ni ola. Saba toto tapura nalawa ade. Meloni aga tette'ni ola. Purani, cappu, cappu. Oh iya. Lanjut sih. Terima kasih banyak, terima kasih banyak, saudagar. Melayu sih. Itu segelo nanu, buru ta cedde-cedde. Wih, nde bisa. Isseng. De' taisseng? Maraga ro. Makanja elonna ro. Coba ni kena. Coba ni kena. Makanja elonna ro. Buru ta cedde. Jania. Ya, coba ge di saudagar. Iya. Coba ge di. Iya. Ya, selamat maneng ni marengkalinga saudagar. Padai bebbu aju tabu'e, pappoji engkae ri atimmu. Buru ta cedde-cedde cinnamu, cappu'na tiwi angin laloe. Tanrena coppo bulu utuppu, loanna tasi kasi ulimbang. Siddimi daeng upuminasa, sengereng ri ati mapaccimmu. Sukkuni atikku maddennuang, naidi, idimi massampeang, peddina atikku marilaleng, sarana nyawaku ulu sereng, bua macenning naro utajeng, pai'na paria ulolongeng. Ajinna mate lampu. Tanrena coppo bulu utuppu, loanna tasi kasi ulimbang, siddimi daeng upuminasa, sengereng ri ati mapaccimmu. Sukkuni atikku maddennuang, naidi, idimi massampeang, peddina atikku marilaleng, sarana nyawaku ulu sereng, bua macenning naro utajeng, pai'na paria ulolongeng, cenning naro utajeng, pai'na paria ulolongeng. Terima kasih, terima kasih. Iya. Singkat, padat, dan jelas. Iya, oke ni, saudagar, terima kasih banyak, naseddi. Anakku engka marengkalinga, mega toni manontong makkukkuang, weh, dede. Hawana naseng buru taccedde-cedde. Oke ni, lanjut si kapang di. Elo Melayu aga? Hah? Elo Melayu taseng. Dewi Sung. Aduh, asing. Aga elonna? Dani Tenribali, Mejese Dosti Karangge. Hah? Mejese Dosti. Magi ki sabung mandi, cinta sabung mandi. Engka ki mai Mama Al, Bapak Al, makkelo-kelong. Hah? Streaming. Wih, iya di. Tersambung nih. Iya, mai di. Iya. Enak abang. Lupa. Iya, naro. Oke, ni saudagar sambil ditajeng-tajeng rekeng to. Ero nasa elo loka ko studio e. Iya, makanja kapang nakko ipalaba sikede jolo siddi elong, pole Indo Ruda sibawa naseng Indo Kallong. Makkeda, iya, engkalinga bawang ni matu di sendiri elonna. Salama manenni marengkalinga. Lelekka kita-kita, engka na benena, dua tellu mijanna, melo mopi maccanring, melo mopi mabbene, siddi temmapecce. Aja'na iya dae, tuli mutiro-tiro. Iya musappae, engka mua ri benemu. Menre go. Masiddini atimmu lao ri benemu, muakkaresoangngi bara'na pada tauwe. De'ga namasse nyawamu mitai benemu, alena makkareso napanreangngi anakmu. Aja'na iya dae, tuli mutiro-tiro. Iya musappae, engka mua ri benemu. Pasiddini atimmu lao ri benemu, muakkaresoangngi bara'na pada tauwe. De'ga namasse nyawamu mitai benemu, alena makkareso napanreangngi anakmu. Aja'na iya daeng, tuli mutiro-tiro. Iya musappae, engka mua ri benemu. Cappu si. Ketikna sedih cappu lo. Malempe-lempe e cedde. Malempe-lempe e. Engka naro di. Laguna ni Kardia. Hah? Laguna gare ni Kardila. Ni Kardila. Dah. Manu pi tu matanre pi sedih tu. Aganya dulu. Mempunyai seorang teman seperti Dodo ri terlindung nih. Oh, itu kata. Iya. Iya. Tapi yang bagusnya musiknya. Lanjut, Mas. Hah? Jelo, Bria ya. Nyaman deh. Mempunyai seumpama duri menikam hati, biar serupa, hakikatnya berbeda. Hilang kejujuran, sering kau ucapkan sewaktu dulu. Pemikiran kita yang sering bertentangan menjadikan hidup tak sehaluan. Jalan akhirnya adalah perpisahan yang akan dapat memberi suatu kesan yang mendalam. Hilanglah dosa menghindari dari dan hatimu yang simpati. Dengan apa sudah kau lalui, sementara ada doa-doaku. Aku bersama doa yang tak henti, agar kau sadar dari mimpi yang tiada menjadi pasti. Di dalam pikiranku, hilanglah dosa mengingkari dari dan hatimu yang simpati. Dengan apa sudah kau lalui, sementara ada doa-doaku. Aku bersama doa yang tak henti, agar kau sadar dari mimpi yang tiada menjadi pasti. Aku menjadikan diri satu kenangan paling hitam yang tak mungkin aku lupakan walau di mana kau berada. Yang tak mungkin aku lupakan di mana kau berada. Mempunyai seorang teman sepertimu. Melo mopa sedih. Deh, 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 deh. Tacedde-cedde maneng. Iya, maneng maponco-poncoki maneng seddi atau idi garo maneng mangoa. Ntar ya miro dua. Iya. Iya, oke nih, lanjut si kapang di. Benci bila ingat dirimu. Bosan. Bosan. Maga piro na paja. Eh, paja nih. Iya, bosan-bosan iki. Jadi makko to bosan to sedih. Oke ni, saudagar, seddi pi kapang jolo iyelo di, nappaki matu mau pagi to. Manappaki matu mabbaca-baca komen, nappa nangkana ita makkomen-komen di. Oh, iya, iya. Matu pi baca-baca di, terutama untuk Mama Selfie, terima kasih banyak. Iya. Salamani marengkalinga naseng di siba Bapak Selfie ku, Coppo Tompong. Salamani marengkalinga di, untuk Mama Selfie ya elongnge. Mama Selfie, angkat, angkat Bapak Selfie sekarang. Asik. Kata-katanya selangit, tersenyum penuh misteri. Matanya membikin ngeri. Gadis-gadis remaja. Yang lelaki katanya selalu begitu. Dia bilang aku cantik. Masa? Dia pun bilang ku menarik. Dia bilang bodiku asyik. Gemoy. Hingga dada ini deg-degan. Mulut lelaki katanya selalu begitu. Apalagi dia yang masih suka dengan gadis remaja. Engkau lupakan anak cucumu. Harga dirimu bahkan terbuang. Yang ada hanya rayuan. Oh, oh, oh. Mengaku bujangan kepada tiap wanita, ternyata cucunya segudang. Gimana tuh? Mengaku bujangan kepada tiap wanita, ternyata cucunya segudang. Weh. Wuh. Angkat tangannya di atas, saudagar. Pada wanita ternyata cucunya segudang. Engkau lupakan anak cucumu hanya demi kenikmatan. Harga dirimu pada hanya rayuan. Oh, mengaku bujangan kepada tiap wanita, ternyata cucunya segudang. Oh, Bapak. Mengaku bujangan kepada tiap wanita, ternyata cucunya sepanteng. Waduh, panteng maulukeng. Mengaku bujangan kepada tiap wanita, ternyata cucunya segudang. Iya. Mengaku bujangan kepada tiap wanita, ternyata cucunya segudang. Waduh, waduh. Mengaku bujangan kepada setiap wanita, ternyata cucunya segudang. Waduh. Wow, mengaku. Waduh. Waduh. Egana di. Waduh, dah, dah. Segudang, kampa tu mai. Iya. Jolo, jolo, jolo. Akini saudagar labani onna tua-tua keladi di. Allah. Indo Ruda, ibaca-baca kapang komen-komengnge jolo ko deni. Engka naseng Rabanianni, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yosepen, nabaliki parakai adisingenna watakkaleta. Indo Sipa' Dua, aga kareba yahe wennie? Muadi Mama Selfie, mata podo makoto mai di karebata koto mai. Rabaniania, terima kasih Indo laguna. Oke, sama-sama. Tapi tenne Bapak Selfie wareng erodo na, tenne se Bapak Selfie. Untuk anu mi rekeng erodo. Iya, untuk sebagai penyemangat rekeng to. Kampa lagunya Bercanda dulu, Indo. Ti, tiki, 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 tik. Aku cuma bercanda. Ya, matu belo na di, tiki, tiki, tik. Pattama ni wae ti e nakko makkukangnge. Matinro ni. Matinro ni ti e, mattello ni kapa baja tu ko ele. Iya, kapan nasa seddi warengngi jolo e, Mama Selfie. Asik. Ibu Resa. Ye, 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 la, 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 la. Ye, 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 la, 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 la. Kalau cinta sudah membara, aha, aha, rindu jadi uhu, uhu. Janji seribu janji. Ihi, ihi. Janji apel di malam ini. Pacarku tak ada di rumah. Aha, aha. Malam minggu jadi kelabu. Uhu, uhu. Dalam hati ngomel sendiri. Akhirnya aku pulang pergi. Aku tak mau malam ini kecewa. Ya, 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 ya. Ku ambil gitar, ku panggil teman-temanku. Suka-suka nyanyi di pinggir jalan. Suka-suka joget di pinggir jalan. Bernyanyi walau bukan dangdut asli, yang penting goyangnya asyik, asyik. Berjoget walau bukan dangdut asli, yang penting kita bisa happy. Suka-suka nyanyi di pinggir jalan. Suka-suka joget di pinggir jalan. Bernyanyi walau bukan dangdut asli, yang penting goyangnya asyik, asyik. Berjoget walau bukan dangdut asli, yang penting kita bisa happy. Uhu, happy, happy dulu Mama Selfie. Iya dong, semangat. Pacarku tak ada di rumah. Aha, aha. Malam minggu jadi. Ihi, ihi, dalam hati ngomel sendiri. Uhu, uhu, akhirnya aku pulang pergi. Aku tak mau malam ini kecewa. Ya, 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 ya. Ku ambil gitar, ku panggil teman-temanku. Suka-suka. yang penting goyangnya asyik. Asyik. Berjoget walau bukan dangdut asli, yang penting kita bisa happy. Mappargoi. Mappargoi. Oke nih, saudagar. Namun ke bosi-bosi ede wenni, yang penting kita happy-happy naseddi. Daripada naseng, iya, daripada naseng lisu ki to, lebih remah lagi naseng gitar. Aku pukul teman-temanku. Aga pe, oh, ku panggil nih. Oh iya, panggil. Wah, suruh ku pukul. Lari hatu. Oh iya, oke nih, sambil natajat nanu si jolo di, sapa-sapa si jolo elonna, kasih tak kue semangatnya ta indo-indoku bela, joget goyang, sipuagero joget na goyang. Rabania nia di, sayangnya Indo Kallong, natolak ka onna ku mappadenda, awe indo e. Nako uanu ki Mama Selfie, nako uterima ki, apa tu telpo WA e. Aja na ya isalaka Wa Golla. Apa telponna Wa Golla na terima. Iya, maddampa-dampa ka di Mama Selfie, baja pi ko da saba, insya Allah di. Oke nih, maga nih. Lanjut si kapang di. Rini kapang ero do bercanda ro. Bercanda. Iya. Apa nana ladde si kas elona bercanda lo si kapang gete-gete kapang Mama Selfie ro. Gete, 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 ya, Mama Selfie. Tega ya? Iya, itu doh. Shalalalalalalalala. Oh, tadi. Wuh, ha. Oh, nape? Ha. Peng, peng. Dari musim duren sampai musim banjir, mara yang kemarin, Bang, jangan dipikir. Kitik, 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 kitik. Aku cuma bercanda, jangan diambil hati, Abang. Diri ini hanya milik Abang. Dari musim duren sampai musim banjir, malah yang kemarin, Bang, jangan dipikir. Uhuy, aja na taman nawa-nawa, saudagar. Jangan kau sakit hati, jangan, jangan kau pergi, aku sendiri. Di malam terang bulan, ingin duduk di taman, siapa yang tunggu? Ada tunggu. Ku takut malam minggu, ku tak datang bertemu, siapa yang rayu? Kalau abang tak datang, aku takut kau hilang, siapa yang sayang? Aku hanya menggoda, itu sudah biasa. Namanya cinta. Dari musim duren sampai musim banjir, malah yang kemarin, Temani saudagar. Jangan kau sakit hati, jangan, jangan kau pergi, aku sendiri. Di malam terang bulan, ingin duduk di taman, siapa yang tunggu? Ku takut malam minggu kau tak datang bertamu, siapa yang rayu? Kalau abang tak datang, aku takut kau hilang, siapa yang sayang? Aku hanya menggoda, itu sudah biasa, bunganya cinta. Dari musim durian sampai musim banjir, malayang kemari bang, jangan dipikir. Kitik, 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 kitik. Kitik, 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 kitik. Aku cuma bercanda, jangan diambil hati, abang. Diri ini hanya milik abang. Dari musim durian sampai musim banjir, malayang kemari bang, jangan dipikir. Oke, saudagar. Terima kasih banyak. Untuk de' anu elotta takkancing. Untuk de' tasigapu. Oke, ni baca-baca komen-komen si Kak Padi. Pole tega onnangngero? Lettu'ni naseng kuro Rabaniania makkeda. Makkeda, terima kasih, Indo. Iya, iya. Oh, iya. Lanjut si Rabaniania, alaleku mi kapang menonton. Ih, maega ki, maega ki manonton makkukuangnge, engka Indo Kallong, engka Indo Ruda, engka Mama Selfie, ya. Maega mi, maega manonton. Rabaniania, iya apa Indo? Oh, kan mai studio, enak kalau ki makkelong kitik-kitik-kitik. Sikita-kita ni koe. Iga nakala. Aja gerre anak kok de' namacawa. Lanjut si Rabaniania, asik goyang. Asik, asik. Abram Karim, ulunna indo-indoe kado-kado bekku. Oh, ih, masa je to kado-kado bekku. Ulutta tu ha. Tanra semangat tarekki rodo saudagar. Apale berdua. Anu, aga magi senaro, kapole-pole ya. Iya, tergantung elona ka baru ni. Nako masa semangat si ya, tepa mega si ta manontong. Apa na iye lo jadi keliling. Iya, iya. Apa pole ki mattana Ogi. Lo kasi ki kota e juk anu, iya. Malimbang negara. Oh, ada. Coba na rekeng Indo Kallong mangotor mabok ni. Oke ni, ko make tu. Tuddulah aku. Ai, anu. Apa ditu itu, Du? Elonna Mama Ali. Oh, iya, di. Tuddulah aku. Sepuas hatimu. Ibalas nih. Apa? Aga elonna Bapak Al, oh, makkeda. Kujual baju celana. Seujung rambut, seujung kuku. Tak pernah, iya, kusakiti diri. Apa itu duit? Tuddulah aku. Itu terus makkelo-kelong elonna. Aga si, Malaysia sih. Malaysia. Oh. Mana yang taruh? De, mama tanre. Iya. Apa boleh sedua? Mauri Berkasi, Sembilu, makanja tu te Sembilu. De to isseng? Luruhati Isabella. Rindiani, te segero. Kasihku sayang, jangan pergi dari hidup. Suci dalam debu. Bisa. Suci dalam debu. Salama manenni marengkalinga siddi saudagar. Wah, mega-ega tu naelong na request Mama Selfie, nainya i, kapan nainya i? Heeh, tamu malam minggu si taro. Heeh. Iya. Nah, tu pidi Mama Selfie tamu malam minggu. Paki jolo Malaysia. Buat apa balik? Buat apa balik? Di dalam bekas yang berdebu, akhirnya kotoran itu terlihat. Di mata, cinta hadir di dalam jiwa. Biarlah salah di mata mereka, biar perbezaan terlihat antara kita. Walau dipandang hina, namun hakikat cinta kita, kita yang rasa. Suatu hari nanti pasti kan bercahaya, pintu akan terbuka, kita langkah. menjadi keyakinan yang nyata. Karena renang jua. Mari kita berenang, saudagar. Dapat yang ini. Lo pigi berenang ku lautan api, Indo Ruda. Hendaklah kau cari pengganti. Hendaklah, hendak, hendak. Agar ya, ku rasa puncaknya gunung-gunung, gunung-gunung. Agar. Puncaknya gunung-gunung. Aku magaro. Iya, oke ni saudagar, tajeng-tajengngi elo tajolo di Mama Selfie, jadi harus ki jolo manonton. Aku loki mangkalinga ero elona tamu malam minggu di siba naseng Abrar Karim. Salama manenni marengkalinga di saudagar. Oh, Mama Ar. Coba selalu untuk mengalah demi keutuhan kita berdua. Walau merah di bekas gambar tanganmu. Sering kau lakukan bila kau marah, menutupi salahmu. Samakan aku bagai burung di sana yang dijual orang. Hingga sesukamu kau lakukan itu, kau sakiti aku. Kalaulah memang mungkin ini lebih baik agar kau puas membagi cinta. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Dulu segenggam emas kau pinang aku. Dulu bersumpah janji di depan saksi. Namun semua hilanglah sudah ditelan dusta. Namun semua tinggal cerita hati yang luka. Biar malam ini, mungkin esok kan kau jalan bahagia bersama yang lain. Kalaulah memang kita berpisah, itu bukan suratan. Mungkin ini lebih baik agar kau puas membagi cinta pada ibuku atau ayahku. Dulu segenggam pinangakku. Dulu bersumpah janji di depan saksi. Oh, oh, oh. Namun semua hilanglah sudah ditelan dusta. Oh, oh. Namun semua tinggal cerita hati yang luka. Hilanglah sudah ditelan dusta. Wow, namun semua tinggal cerita hati yang luka. Antara benci dan, salah. Oke, saudagar, 39 menne sana tette 10. Iya, kasina serra bania-nia makkeda. Asik, semangat, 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 semangka, semangat kakak. Oke ni, seddi pinaseng elo, di nappa matu elo ngero tamu malam minggu. Lewat depan rumahmu, ku melihat ada tenda biru. Hiasi indahnya janur kuning. Hati bertanya, pernikahan siapa? Tak percaya, tapi ini terjadi. Kau bersanding duduk di pelaminan. Air mata jatuh tak tertahankan. Kau hianati cinta suci ini. Tanpa undangan diriku kau lupakan. Tanpa utusan diriku kau tinggalkan. Tanpa bicara kau buatku kecewa. Tanpa berdosa kau buatku merana. Ku tak percaya dirimu tega nodai cinta, hianati cinta. Jangan lupa subscribe, like channel YouTube Nega Radio Saudagar. Share. Bagikan iko anggota-anggota tadi. Tembus 10 penonton dapat hadiah. Tak percaya, tapi ini terjadi. Kau bersanding duduk di pelaminan. Air mata jatuh tak tertahankan. Percaya dirimu tega nodai cinta, hianati cinta. Ku tak percaya dirimu tega nodai cinta, hianati cinta. 12, 12. Semua 12. Shopee. Tembus 10 penonton, dapat hadiah. Iga tau dapat hadiah, Indo Kallong? Penonton. Ibagi tu. Ibagi tu hadiahna. Ya, oke ni, Mama Selfie. Goyang ki, bangun ki saudagar. Bapak Sape, Bunda Uha, Bapak Anca. Bapak Al goyang. Tinro ni Bapak Al. Cucunya Segudang. Si malam minggu ketuk-ketuk pintu, hatiku bertanya-tanya. Sungguh aneh tapi nyata memang dia, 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 dia. Siang tadi jumpa di depan rumah. Senyum-senyum padaku, aku pun jadi malu. Akhirnya ada tamu malam minggu. Siapa sih malam minggu ketuk-ketuk pintu? Hatiku bertanya-tanya. Iga na makkettok-kettok saudagar ro? Taitamui ratu mua gajena kiawa. Iha. Bapak Tata, goyang ki Bapak Tata. Bapak Tata malam minggu i. Pak Kuncar. Banyak lelaki datang menggoda, tapi yang satu ini dia nekat juga. Ulurkan tangan, sebut namanya. Aku pun terpaksa sebut namaku. Malam minggu kini ku tak sendiri. Ada si dia di sampingku. Siapa sih malam minggu ketuk-ketuk pintu? Hatiku bertanya-tanya. Sungguh aneh tapi nyata memang dia, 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 dia. Siang tadi jumpa di depan rumah. Senyum-senyum padaku, aku pun jadi malu. Akhirnya ada tamu malam minggu. Siapa sih malam minggu ketuk-ketuk pintu? Hatiku bertanya-tanya. Puh. Ha, ha. Ha. Indo e. Iklan kapang jolo. Iklan ki jolo. Iya, pala beni kapang jolo iklan di manutuni ta wettu e de. Iya, mappeppesoki jolo di. Saudagar salama manenni marengkalinga, tetteni naseng kora pola pitu maccekke na di. Itu sulit dilukiskan. Pilu pun seolah bukan kata yang cukup. Menyesali dalam keterlambatan juga percuma saat semua sudah tiada. Siapa sangka, saat batuk kupikir minum air hangat saja sudah cukup. Saat demam, dikompres juga bisa hilang. Ternyata aku salah. Kesehatan bukanlah perkara mudah. Perlahan dalam diam ia menggerogoti tubuh orang yang paling aku sayang. Harusnya aku turut, penyakit sungguh tak pandang bulu. Ia bisa bersarang di mana saja. Andai aku sadar sejak lama bahwa kesehatan itu jauh lebih istimewa untuk dijaga. Mungkin malam ini aku masih bisa menyaksikan bulan purnama bersama ayah dan bunda. Karena kesehatan adalah harta yang sangat berharga, maka peliharalah. Jagalah kesehatan sedini mungkin. Wilayah Anda. Untuk info lebih lanjut, Anda bisa menghubungi di nomor 0812 2323 5544, di 0812 2323 5544. Kini telah hadir Bio Seven dari Bio Seven, jamu tetes herbal dan rempah terbaik Nusantara seperti daun sirsak, kulit manggis, jinten, akar pinang, kayu manis, dan lain-lain. Dengan kandungan senyawa aktif yang berkhasiat obat, enzim dan prebiotik yang mengandung antioksidan tinggi, bekerja dengan tiga cara: memperbaiki, memulihkan, dan memelihara. 100% alami, tanpa efek samping dan halal. Bio Seven bekerja lebih cepat, lebih baik, memulihkan tubuh Anda. Bio Seven, herbal sebenarnya. Cedde bela. Oke ni, Indo. Iya, pa manenni naseng wettu e, dinuli dua mani kapang elong. Iya. Jadi purani naseng latihan 1 detik garo. Alhamdulillah. Si setengah detik. Napa ya? Napa ya lo? Ya. Iya. Ya, naro. Riseng ma, riseng ma. Betul lah. Bah, riseng. Bah. Nada, nada apa? Aku titipkan dia. Rapna pale iya. Selo-selo ki jolo di saudagar. Lagu ngetren ya. Ini salahku, terlalu memikirkan egoku, tak mampu buatmu bersanding nyaman denganku. jodohnya. Aku titipkan dia, lanjutkan perjuanganku untuknya, bahagiakan dia, kau sayangi dia seperti menyayangiku. Dan ku ikhlaskan dia, tak pantas ku bersanding dengannya, dan kan ku terima dengan lapang dada, aku bukan jodohnya. Aku titipkan dia, lanjutkan perjuanganku untuknya, bahagiakan dia, kau sayangi dia seperti menyayangiku. Kan ku ikhlaskan dia, tak pantas ku bersanding dengannya, dan kan ku terima dengan lapang dada, aku bukan jodohnya. Terima kasih, saudagar. Oke, sambil isappa-sappa matu ke de lo paccappurenna, nasaba manuni wettue, dilo ni tette 11 pas. Baca ka pajolo ko de komen, engka naseng ko Hede Rabaniania, terima kasih Indo Sipa Dua, terima kasih banyak to untuk idi naseng di pura maccalinga naseng ko channel YouTube Mega Radio Barru. Kasih naseng pelang-pelang Indo, kalau pelang-pelang Indo Kallong, apa di ngamel lota. Iya, oh, iya. Pelang-pelang. Pelang-pelang ma. De malentur ma ya loko, nulle to magello to monri. Masih putar. Iya, nulle mapputara. Iya. Putar-putarakeng ke ellona Indo Kallong. Iya, oke nih, elong aga na paccappurenna rodo. Laguna ST12. Oke nih, sekalian masih matoni kapang Indo. Terima kasih banyak maneng lokka ko sininna saudagar e, pura marengkalinga naseng, pura mangkalinga Indo Kallong aga makkelo-kelo sibawa Indo Ruda. Maddampa-dampaki kasi jekka ma de' nasesuai harapanna rekeng saudagar to, iya. Apa na elo-kelo. Iya, elo-kelo hiburan mi rekeng de saudagar. Tania mappakkelo. Iya, tania to marekeng lomba to. Hiburan mi. Hiburan mi. Iga suro de' gaga kelo makkelo. Iya, oke nih. Jadi ko makkitu, Oke ni, sekalian masih matoni di Indo. Iya. Jadi ya Indo Kallong. Iya, Indo Ruda. Masih mapole parengkalingata maneng. Ibali-bali selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam minggu, selamat toki matinro. Selamat istirahat. Cuci. Lama merindu cuma bernama. Ataukah hanya di bibir saja? Bersungguhkah rindu yang engkau pamerkan? Ataukah sekedar rindu telah melekat dalam hatiku, walau awan lalu rinduku tak berubah arah. Purnama mengambang cuma berteman, bintang berkelipan ke awan. Siapa tahu rindu yang mencekam di hatiku. Aku meminta pada yang ada, aku merindu pada yang kasih, aku merayu padamu yang sudi merinduku. Rindu telah melekat dalam hatiku, walau awan lalu rinduku tak berubah arah. Dipandang juga awan, siapa tahu rindu yang mencekam di hatiku. Aku meminta pada yang ada, aku merindu pada yang kasih, aku merayu padamu yang sudi merinduku. Aku meminta pada yang ada, aku merindu pada yang kasih, aku merayu padamu yang sudi merinduku. Segala cinta di manisku, bagai gemerlap bencana, dan kasih. Serikanlah purnama yang merindu. Oke, terima kasih banyak, Saudagar. Radionya Saudagar Iga.